Bugün 11 Ekim, Kız Çocukların İnsan Hakları için Ayağa Kalkma Günü. Bugün bir bayram değil, bir mücadele günü, tıpkı 8 Mart gibi. Bugün sizden şunu düşünmenizi istiyorum. Eğer biz daha doğmadan varlığımız değersizleştirilmeseydi, ayrımcılığa uğramasaydık, sözümüz önemsizleştirilmeseydi, kader diye öğretilenler keşke öğretilmeseydi, kendimize ait bir odamız olabilseydi, kendi evimizde geçici bir misafir, kendi yurdumuzda öteki olmasaydık, dünya kim bilir nasıl bir yer olurdu. Bugün 11 Ekim, bütün bu hayallere bir adım daha yaklaşmakta olduğumuz bir gün. October 11 is a day to speak up for girls' child rights. Today is not a celebration day, but it's to stand up, just like 8 March. Today I request from you to think about this. What if we were not discriminated, positioned as a second-class citizens, ignored and distracted, our rights were not neglected or violated, our gender identity were not underestimated, if we were treated as a temporary guest in our homes, if we had a room for ourselves, I mean we, girl children, I wonder how the world would be.